Fíjense bien, vamos con nuestro macetero. Este músculo es muy grande y es el más grande que tenemos y es el que también hay que descontracturar porque prácticamente nuestra carita se cae o se arruga por este músculo. ¿Por qué se contractura tanto? Porque a la hora que dormimos apretamos los dientes y en realidad luego no nos damos cuenta. Independientemente de que tengan que ir con un dentista, yo les ayudo a relajar ese músculo para que duela menos y se descontracture. ¿Cómo lo vamos a hacer? Vamos desde nuestra cejita, bajamos a la altura de nuestra nariz, abrimos un poquito la boca y ahí vamos a sentir burbujitas, un poquito de dolor, no es tan fuerte. Si es muy fuerte, no lo hagan. Y es el único masaje que se hace para abajo. Pero no pasa nada, absolutamente nada. Pero independientemente de eso, para que no queden con que, ay, no, no, es que se me van a caer los cachetitos. Bueno, vamos a hacer un lifting. Entonces vamos a hacerlo. Es importante descontracturar este músculo, muy importante. Así es que vamos. Con los nudillos, vamos a abrir un poquito la boca y bajamos. A mi ritmo, suave y lento. Eso es. Ah, eso es. Muy bien. Y después vamos a dar unos giros. Eso es. Lo van a hacer durante 10 segunditos. Lo pueden hacer de 2 a 3 veces. Bien. Ahora vamos con nuestro lifting. Subimos y lo llevamos hasta nuestro temporal. Subimos y hasta nuestro temporal. Eso es. Y después en nuestro temporal damos un masaje que es maravilloso, este masaje maravilloso. Eso es. Y después con nuestros nudillos del dedo índice vamos a dar un masaje en nuestra sien. Donde sientan ese dolorcito, allí es. Eso es. Muy bien. 10 segunditos de 3 a 2 veces.